thank you for that song. Very timely and very related kadeti message ko itang malem. Whatever you ask. Sapagkat ngayong hapon po, ang aking mensahe na dadalhin sa inyo mula sa Panginoon is the foundation of cheerful giving. Tagal na tayong hindi nakapakinig ng cheerful giving. Alam mo, pag cheerful giver ka, tuwang-tuwa ka pag nakapakinig ka ng preaching ng cheerful giving. Amen? Pero pag hindi ka cheerful giver, dedi ko na, dedi Pastor Amayunen, aprusam amin takabalyo, wagla de, selang na, tatalaga nga kugtaran na kagunana. Ay, no aprusam de kabalyo, de rupa na, tapos gusto na. No aprusam, de titingad na, tapos gusto na. Ngam no aprusam kakabsat, de selang na, kusayan na kagunana. Ngam, I believe that tayo ti Hosanna Bible Baptist Church, we love to hear preaching and message on cheerful giving. So I will be speaking on the 5 biblical foundations of cheerful giving or generosity. Ayan, the 5 foundations of generosity. Ti building kakabsat, han na may mesat pundasyon na ado for it to stand strong. Sa top-top nagbalin tayo, nga solid, can sold out, may panggap ti pan ng TED, when becoming a generous, cheerful giver, we need to have these 5 strong foundations. Now, speaking of generosity, no generosity ko natin aming kinaparabor. Ayan, naayat nga mangted. Okay? Now, speaking of generosity, at dati amok nga dua nga antidote kakabsat, iti covetousness. Kasi iti covetousness nga ket kinaagom. When you say covetousness, kabsat daytoy day idolatry. Meaning to say, you are making a God out of yourself. So, amin nga kayat jay sarilim, amin nga kasla tarigagayan na, hanamot dakas nga maisabot ti pagkasapulan, right? Ngem, at the expense nga uray pa yun, DJ para ti Apo, ma-ignore because all you think when you are in a covetous spirit, when you have a covetous spirit, is yourself. Greediness, amin di gidayang kakabsat. Selfishness. Kat ti antidote ti covetousness kakabsat, kat contentment. Panakapnek. Now, speaking of contentment, okay, dawagaman ta kaabay mo, are you content? Are you contented? Daman la contentment mo? Okay. Amuyo ka di kakabsat, na ang contentment, kailangan natin ito hindi lang sa panahon ng kakulangan, kundi kahit sa panahon ng kasaganahan. It works in both ways. So ako na ni Apostol Pablo, I know both how to be abased, kakulangan, and I know how to abound. I am instructed in all things. I learn to be content, kunana. No agkurkura nga, alagat mapnegak no anyat adda. No agsubsubra, mapnekak met, no anyaman ti adda. Hindi yung masagana na nga yung buhay natin, punong-puno na, malungkot pa rin tayo. Kasi nakita natin, mas masagana yung iba, gusto natin yon. So walang contentment. So nga, DJ kakabsat ti antidote iti covetousness. Masampol, nga dapat nakapnek iti puso tayo, umanahin di presensya ti Apo, can with the wisdom that the Lord gives to us kuna tayo Apo, itdem kanyak ti wisdom, nga mang-manage iti anyaman nga inpaay mo kanyak. For I know that what you have given me is enough, but just give me the wisdom. But let me also share with you that another antidote panglaban iti covetousness is generosity. No kasano nga di contentment kakabsat, kat it works to fight off covetousness in our life. Kasla agas adda katandem na kakabsat. Ti katandem ti contentment kat generosity. Kinamanag parabor. In 1 Timothy chapter 6 verses 17 to 19, I want us to turn our Bibles to 1 Timothy chapter 6. Kasi the message ngayon sa ganak itaw rela dua kakabsat. Ngem, for the last minute, the Lord changed the course. Iso nga dayto iti i-share ko kada kayo, dinggan nyo, hana asino api nga binaliwan ti Apo, DJ course, i-share ko nga message. Mabalin nga, kasapulan tayo nga talaga nga mga ganda iti nga mensahe. So nga, seryosuun tayo dito kakabsat nga mensahe.
And this message is taken from one of the booklets that the Lord had enabled me to write some years back, the Daily Devotional. Ket ti series na dito, idi nga devotional ket God is speaking, are you listening? Nga ti topic tayo, God has a message in your abundance. No aglablapusanan ka, ada mensahe ti Apo king ka. What is the message of God? Be generous. And we can find that in 1 Timothy chapter 6, 17 to 19. Ibilin mo kadagiti na baknang ito'y lubong. So dadagayang members ijay church nga talaga nga nabaknang tinain materialan. Okay? Digit implication na. Adida agtangtangsit. Ket dida met imaldit ti inanamada kadagiti kinabaknang apagdudwaan. You see, digiti material things ket uncertain riches. Nothing is permanent. Anything can change in this world. Anything. Mabalin nga baliw kakabsat. That is a sad reality ngem unfortunate reality ngem agpepeso kakabsat. Isu amang ted kunana no diket iti si bibiyaga Dios ti pagtalkan tayo. Don't make God out of your money. Isu amang ted kada tayo dagiti amin anabak na nga banbanag apagragsakan tayo. Verse 18. Nga agaramid da kuma iti naimbag. Anabak nang da kuma kadagiti naimbag nga aramid. Dayta ti usto nga kinabaknang. Saan nga mano ti addaken ka no di ket kasano iti kina generous iti puso tayo. Asi sa sagana dangag paranod. Kita man da kaabay mo? Alamang nga rod. Kunamaya. Amen? Okay. Asin dadaan da amakipag rikna. So, hanlang gayam nga sarili ti panunutem, covetousness nga minno ka dijay. Ti antidote tapnon haan na ka nga limusen, iti adu nga na imateryalan nga blessing nga gaputi Apo. Masapul nga di pusom at da iti kina generous. Generosity is the antidote to covetousness, which is ti covetousness downfall ti tao di jay. Ket dayta kakabsat iti topic ta ita nga malem. Now, for this matter, on what foundation our generosity is being established upon? Iburay ko kada kayo kakabsat, ti lima nga biblical foundation, nga no foundation ko na tayo, iso iti pagtaktak deran jeki na generous mo. No damaganda, apay nga nakaparparabor ka. Apay nga kastatit ited mo takapilyayo. Apay nga kasta iti panangted mo. Deti iti lima nga answer mo. Isut foundation mo, isut rason mo. 5 biblical foundation of your generosity. So would you like to know? Pintas ko mga pang Sunday morning dito, kakabsat nga mala. Saan na bale? Why am I generous? Kat amuyo, kakabsat, medyo patalas-tasak basit. Pauna yung kakabsat, dito HBBC, kat hanga dito panangikwang, we thank God for His goodness. Generous. Adot sa namamati, kabsat, aglalalon to nga taton no, palubos iti Apo, kabsat, di Apo lang makamu amin. Mapatakder, deta nga kapilya, aduntot sa namamati. Talaga? Da kailang HBBC? Pandemic pa'y? Kandagiti, uri ka da kayo nga, buy-buya ka, kabsat, ibilang da kayo nga pamilya at HBBC. We don't want to call you visitors anymore. Makunayo ka, kabsat. Tila kurang yung pa nagbautisar. But we don't want to call you visitors. We want to call you a part of the family of HBBC kasi mano nga taunte nga kakadwad tuyen, may pinagsamahan na. Kapamilya at kapuso. Magandang hapon po sa inyo. What a blessing. Pandemic. Di ba kakabsat? Permi nga nakimimbag iti Apo. But because of generous people. Generous members, generous Christians. So if they will ask you, why? Nag-commitment kay manitan. Dim ko na danto man ang kakabsat. Agur-ure kay lang, adaman sumaro nung commitmentan. Amen? Puksa sa ganad.
So, anya kakabsat, iti kaslang pundasyon ti kina generous tayo. Okay? So, I'm ready to share it with you. Number 1. 5 lang nga balikas dito. 5 words lang. Nalaka nga i-memorize. Number 1, grace. Apekit di nga ka generoson kat nagdakkel ti parabor ti Apo. Grace kakabsat. Parabor iti Apo ti maysa kat kadaklan nga gapo. No apay nga datayo kakabsat, ket generous. No deti grace kakabsat, dua iti sangana detoy. Umuna nga paset ti grace, DJ panang bigbig mo, iti parabor ti Apo, ti panangisalakan na ka. DJ ti umuna nga sanga. Ket kunam Lord God, itatain salakan na kon. Langit ti papanak, awang ginastos ko nga kwarta tapno mapanak langit. Di nga may kakabsat. Han ko kinasapulan ti naglakot daga tapno mapanak langit. Han ko kinasapulan ti agwithdraw di bangkok tapno mapanak langit. Libre nga inawat ko't biyag ngagnanayon gapo kanapo Jesus nga inawat ko. Kat itatakukuan akon Apo. Pagyaman ko king ka digito. Dayjay kakabsat ti grace. Timat other branch na, deti grace. Kasi ti grace kat nakalawlawang amin kasla kayo kakabsat nga duat sanga nang nakadupay iti sub sanga na. Kakabsat, agsanga-sanga. But the other side of it all is, deti parabor ti Apo, san natay lang nga insalakan ngem, permi kakabsat nga aglapusonan. Permi kakabsat. Kat iso detoy itinarik na, digito'y kakabsat, dito 2 Corinthians chapter 8. 2 Corinthians chapter 8. Dito verse number 1. Okay? 2 Corinthians chapter 8. Verse number 1. Permi kakabsat. Kunanad to yun Kastamet kakabsat. Ipakaamumi kada kayo. Ti parabor ti Diyos. Anaited kadigiti iglesia ti Macedonia. Anat na ited? Okay. No kasano nga iti kada iti dakkel apan nakasuot ti rigat da. Anat pagpaspasaranda? Dakkel nga suot ti sino kada kayo ti adaan dakkel nga suot ti rigat ita? Ngam nakapag-commitment ka? At daking ka di Macedonian grace. The grace that was bestowed to the Macedonian believers. Ti kawadwad ti rag-uda, nagragsak da kakabsat. Ken tinaunig, akinapanglaw da. Napanglaw. Naglaplapusanan da amaipaay, ti kinabaknang tinasayaat anakem da. Takas kadagiti kabailan da, saksiak, when, aglablabes pay kadagiti kabailan da, timulong da anak nakem dalaeng. Beyond their power. Itay bigat kakabsat. Nag-sign ak di commitment ko. Then sign ko nga amount. Karkararag ko ti Apo. Itay malpas. Nag-gaawid tayon. Hanak makatal na kakabsat. Di pusok kaslang ko na ti Apo. Apay deta kadlang ti mabaling ko nga itudking ka. So napang ko kinasarita di kiti agbilbilang. Na i-account yu te bagi kon. Ay ampay pastor, di da pinadanunan. Nayunan yu, deti ti inayon yu. Beyond their power. You know? Kat kunanan ti verse number 4. Adinawat da anas nekan akalikagom tapno awaten mi daytoy nga parabor. Kunan ni Apostol Pablo, kakabsat. Kaslaman lang agalangan tiriknak nga mangawat daytoy nga sagot yu. Kasi nukit kitaan tayo ti kasasaad tayo pagkomperaem, kaslamas da kay ti agkasapulan ngam siyak. Ngam ape nga itudyo kanyak. Hello? Ngam anak ko na digiti kakabsat ti Macedonia. Apostol Pablo, si Kamet, please, awaton daytoy sagot. Adung agpaisot pagkasapulan me, ngam di mo't inkas ka sa bamaya, nga dakkel di parabor ti Apo. Alaawan di Biblia di jayan, balekwak di jayan kakabsat, kasla imagination ko na di jay. Amen?
the first foundation to generosity is the grace of God. Matindi ang hirap nila, pero hindi yun naging hadlang dahil sa pag-apaw ng biyaya ng Diyos sa kanila. Yun ang pagkilos ng Diyos sa buhay nila. Ti apo kakabsat tiyag tigtignay kadakwada. Amen? So Paul was in a way saying, may hirap sila, pero nakapagbigay. Kaya sinabi niya sa Korinto, kung ito ay mga mahihirap, nakapagbigay, kayo pa kaya? Kayong mga Corinthians, mayayaman kayo. So that you should abound in this grace also, kuna ni Apostol Pablo. Iso nga kakabsat, agawid tayo ita, kat kuna tayo apo, thank you. Permi nga, timnag kanyak ti mensahe ni Pastor, dayjay nga commitment ko, gaputi parabor mo apo. That is foundation number 1. Umakar tayo di bangir kakabsat, nga pundasyon. The second foundation of generosity is love. Gapo iti ayat. Amen po ba? Okay. Kuna na dito, verse number 8, ti 2 Corinthians chapter 8. Basaek kat kuna na, sa anak nga agsao, akasla iti agbilin. Kasla deti mangpilit, bilin na nga, mangtid kayo. No, kaya yung mangtid kayo, no, kuna na, I am not speaking by commandment. No diket gapo ti regta dagiti sabali. Nak-challenge sak DJ regta dagiti taga Macedonia. Ken kas pangsuot ti kinapudno ti ayatyo. Akat diti mo't la makita akakabsat no pudno nga talaga nga adamot pa nagayatyot ministry. To prove the sincerity of your love. Ti panangted ti pundasyon na nga maikadwa ket gapo iti panagayat. May kasabihan, you can give without loving, but you cannot love without giving. Ti apo inted na ti anak na, gapo ta inayat na tayo. God gave because He loved. And so, we give because we love. Mangted tayo, hanla nga gapo ta at daan iti mabalinte nga maited. But because we love. Tamom no mangted tayo, gapulaang taad na mabalinte nga maited, ngam awan ti ayat, dinggan nyo ti kunana di 1 Corinthians 13:3. 1 Corinthians chapter 13, verse 3. Ket no iwaras ko kuma, dagiti iso amin na kukwak, tapno maipakan ka dagiti napanglaw, that's generosity. Ket no iyawat ko kuma, dagiti bagik, tapno mapuuran, matinding sakripisyo. Ngem awan ti ayat ko, awan ti magunggunak. So, the foundation of generosity, number 2, is love. Kat kakabsat, pandemic, ngam kita ti panagayat tayo ti trabaho ti Apo. Makita ti Apo, God knows your heart. Haamang nga DJ kas kadakkel, DJ amount kakabsat. Ngam DJ kadakkel, DJ panagsakripisyum. Kakabsat, amok nga ado kada tayo, if not all of us, DJ nga commitment tayo kakabsat. Kasla dete, masaktan pa di bulsa tayo. Hana masaktan di puso tayo. Nga masaktan di kita garapon tayo. Mangrik na di kita pagbagasan tayo. Ngam di puso tayo kakabsat. Naragsak, gaputa agay ayat. Kasla mo tagar-aram. Di ngamin, brother John Joseph. Paano ni brother John Joseph? Amen. Oo, 30 years, 32, maruto mo John Joseph? 37 na. Ako, pampira. Oh. Ay, no addanto makapagpakiring tapusom dyan, Joseph. Jaktula mo. Baka uray kandaroma sarsaryem, nga laslasatan, payat-payatam. Gapo, ti ayat. Oh, because of love. Kat deta kakabsat, kat human relationship. How much more that the love of God is shed abroad in our hearts. Iso nga DJ nga panag-sign tayo commitment, hante nagawit itay nga gwing-wingiwing ako na tayo. Pauna yan. Nakon dapak manan. No dikat ko na tayo, Apo, adanto kumapay sumaruno nga commitment mi Apo. Tapno adamanan opportunity nga maipariknak ti panagayat ko king ka through generosity.
That is the second foundation. Dahil may katlong pundasyonan. Amen. Kat mumalam. Amen. The third foundation of generosity is faith. Pamati kakabsat. Amen. You give because you believe God. Now, what is the best way to show that you believe? Obedience. Ti panangtid kakabsat, command ti Apo. It's the command of God. And if you believe Him who gave the command and gave the promise of giving, then by faith, you will give. Kita nyo ti ehemplo tayo kakabsat. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 17. 17. Gapo iti pamati ni Abraham, idinasuot indaton na ni Isaac. Matinding offering yan. Daydi mawat asya ayat kadagiti karkari, indaton na idi, tibugbugtong nga anak na. Oh, precious, DJ nga kinid daw ti Apo keng kuana. Kat nagsayatan nga, ti pa nakipagpagnam ti Apo, kat agkid daw ti Apo, si kalat ka na, nagkid daw keng kuana, di ba? Ti Apo tagkid daw, itama mo't anak ko. Nakita, awan pa nagduaduam ti ayat ko king ka, no, kid daw ka, dingdinggek. Siyak pang mo't kid daw ita. Mapatakder da iti kapilyak iti klaberya. Siyak mo't kid daw king ka ita. Oh, sumamit ti relasyon mo ti Apo, kakabsat, no, dapam matim king kuana. Ituloy tayo ti agbasa, kakabsat. Verse 18. Uray pa'y isu tinakaisawan daytoy, ken ni Isaac ti kapututam maawagan to. Ngem, imbilang na ati Diyos, mabalin na apagungaren, uray pa'y kadagiti natay, ket nanipod ijay, inawat namanen, isuna akasla, pagpangpangarigan. Kita yung kabsat? So ni Abraham, idi ko na ti Apo, idaton mo ta anak mo, awan pa nagkadkad jay puso na. Kasi kunana, kat numan pa'y may sakripisyo ti anak ko kat bilang man, maidaton kat mapapatay. Kaya nga pagbiyagan ti Apo. Amom ti may nga cheerful giver, permi nga may exercise na't pamati na. Cheerful giving is your way to prove God. Detat may nga way nga mang-prove kakabsat, kini Apo Diyos ti biyag mo. Hanga deti pagduaduam ti Apo, di jay word nga, kuna ti Apo, di malakay nga, prove me now, kuna ti Apo. God is not saying that they doubt Him. Pero sabi niya, ala, kasla ti arig na kat may nga karit eh. Ala, ilayat mo, taidisok, kuna na. Kalakad jay, di ba? Ala, ilayat mo, taidisok, kuna na. Prove me. So kuna ti Apo, padasam kami na, pakitak tuging ka. I will open the windows of heaven. Nagpintas na testimonyo ni Ma'am Foliosco. Paunay kang kakabsat. Permi nga, anat raw kakabsat. Kapres-pres kwan na, ng ehemplo. Kat incommit na ko na iwi pastor, ko na itimay sa nga gundaway, I will give my tithes for 1 year ever since I started watching the live stream of HBBC. That was April of last year. Intud na kakabsat. Oh, anat na pasamat. Ti Apo sinukatan na 4-fold. So, ito naman ng tithes na itayan. Hanga gaputa kayat na, nga sukatan man ng tiyapo. Ngem kakabsat, talaga nga nakaimbag tiyapo. Oh, nag-commitment pa para ti Claveria. What a blessing. See, praise God for that. Pero once you give, you can never outgive God. Detat mesa nga itanim tayo di panunod tayo, we can never outgive God. God can always replace, and He can even replace it with more. Give, and it shall be given you. Oh, good measure, pressed down, shaken together, running over shall men give into your bosom. The third foundation of generosity is faith. Amen? Kasla kayat ko nga ituloy ito numaminsan kasi naimas dito eh. Madidete medyo lipasogong ko, jak tumaipritsen kakabsat. Ituloy tayo ito, amen? Stupela di jay. Oh, ape deta karpintero makalin na kat amin na pundasyon tagmalmalimot kakabsat agat agsubliman tong bigatan na ituloy na tagkali. Amen.
Oo. Pero umanay pela di talo. Nakakali tayong titalo. Agawid ta ita kat DJ, commitment tayo is based on this three. Kuna tayo, because of grace, because of love, because of faith. And all of God's people say, oh, da kayo nga kakabsat, yan ta Zoom, kaputa da kay ti makikita mi, thumbs up kabsat, amen, nablessan kay mo lang. What a blessing. Oh, kita, ang mong cheerful giver, kagat, po, digiti ti sapsapulam nga mensahe kakabsat. Amen.